Shalom. Betemu baru kitai dalam minggu ti ketujuh dalam kuarter ti ketiga baka ke taun tu. Nyadi kitai deka belajar ke pelajar sosial kitai pelajar ti ketujuh. Okay. Jadi ba pelajar ti ketujuh tu okay, kitai deka belajar ke pasal senentang pengadang ti enda ulih dipadamka. Nyadi minggu tu aku bisi mai temuai siku iya nya Elder Mac Kulin iya ke enggau kitai baka ke pagi tu. Okay jadi sama datai ngagai studio Elder Max. Jadi okay, terima kasih laban jemput aku datai pagi tu enggau peluang tu mega iya lah sama-sama meh kitai belajar pasal uhh pelajar ke tujuh tu. Okey, jadi terima kasih laban dah ulih datai neh. Jadi, minggu tu mega kitai mayuh utai deka dikandau kitai senentang pengadang tu tadi. Tang sebedau kitai belajar lebih lanjut, aram kitai mejam mata aku besampi ke kitai semua. Allah Taala Apai kami di menua surga, meri besai terima kasih ngagai nuan ke udah nyaga ngemata kami baka ke seminggu tu. Nya alai Tuhan, kami minta nuan muka ati enggau runding kami. Awak ke Roh Kudus nuan mimpin lalu ngiring kami dalam pelajar surat sabat kitai baka ke Pagi tu Tuhan, ngambika kami mereti nama utai ke deka dipelajar Nuan ungkup kami, ngambika kami mereti utai ke dasuh Nuan mega Tuhan. Nya alai Tuhan, berekat kami ampun ke dosa enggau penyalah kami semua tu serah dalam nama Kristus ke nyadi penebus semua kami. Amin. Amin. Okay, sekali lagi terima kasih ngagai bala kita ke di uh, online ditu ke benung meda kami ke benung belajar ke pelajar soal sahabat kita baka ke minggu tu. Jadi selamat begulai baru, betemu baru kita baka ke minggu tu. Okey, aram kitai belajarka pelajar kitai baka ke tu iya nya senentang pengadang ti enda ulih dipadamka. Ti kitai meda ayat ti deka dikingat kitai baka ke minggu tu iya ke diambi dalam bup Rom lima ayat ti kelima. Ditu ke madah ku iya, Lalu pengadang enda ngelebuka kitai laban pengerindu Allah Taala udah dituang ke dalam ati kitai ulih Roh Kudus ke udah diberi ngagai kitai. Nya utai ke patut ditemu kitai neh. Nyadi ba pagi tu mega kitai deka belajar ke senentang ngelansa senentang bekeni ko pemereti kitai tadi pasal perangai Allah Taala ke ulih nyaup kitai ngetan ke pengadang kitai lebuh kitai tadi dalam mangkuk penguji. Ti kitai meda dalam pelajar tu mega kitai nemu Petara tu tadi iya semampai bisi. Okay? Iya semampai begulai enggau kitai. Okay. Iya sentiasa ngelindung ngagang mata kitai. Lebuh hari nya mega, Iya sentiasa beratika kitai, okay, enggau pengarap kitai. Ti kitai beratika dalam pelajar tu mega, okay, kitai nemu kadang-kadang dalam pengidup kitai tu tadi, lebuh kitai berarapka Tuhan nulung mantu kitai, tang lebuh kitai tinggal penusah, bisi ga maya kitai tadi meda Petara tu nadai. Okay. Tang nya ukai reti tadi Tuhan ngelaban kitai. Ukai reti Tuhan enda enggau enggau kitai. Tang bisi tuju enggau kebuah iya tu tadi baka tu. Aram kitai belajar neh. Okay, meda pelajar kitai te dalam minggu tu. Okay. Pagi tu aku ke mai kitai meda dalam pelajar ti keterubah kitai iya nya gambar besai. Ti kitai meda dalam cherita tu tadi, nama gambar besai iya ke udah dipantai tauka disebut dalam pelajar tu. Laban kitai beratika ditu, tu senentang uhh nama enda kitai Nabi Habakuk. Okay. Laban kitai meda nama ti ka nyadi maya nya. Dia kitai meda deka beratika nama utai ke ditunga tauka ditapi sida Nabi Habakuk tu lebuh maya nya. Laban lebuh kitai tadi ditinggal penusah, kitai ngasai tadi kadang-kadang kitai ngumbai tu tadi utai tu nan tu penting kadang-kadang. Nya pia mega bisi kitai tadi madahka kitai tadi Oh nadai kitai tu tadi diibun Petara, nadai dipalik Petara kitai tu. Nyadi tu siti runding ke bisi dalam siku-siku kitai mensia. Tang pagi tu aram kitai beratika nama utai ke udah nyadi ba Nabi Habakuk tu nih. Nyadi ka nanya Elder Max tu nih, nama utai ke nyadi lebuh meh nya? Lebuh utai ke nyadi ba Nabi Habakuk tu nih. Okay, ulih nuan nerang mimit pasal tu? Ok ti kitai meda ba pelajar ke hari minggu ok nya pasal gambar besai ok gambaran besai nya tadi iya nya kitai meda utai ti nyadi lebuh maya Nabi Habakuk tu tadi iya nya lebuh maya nya ok orang Israel tu tadi kena tawan tauka dikena tangkap tangkap ok kena tangkap orang uhh Babylon ok jadi nya iya jadi iya ngumbai tu tadi ok. Tuhan tentu nulung iya. Okay, tetapi kita meda tadi, okay, jadi iya ngumbai Tuhan nya tadi nulung iya. Tekala nya. Tetapi sebenarnya Tuhan madah ngagai iya utai tu mungkin jadi lebih besai agi. Okay, jadi utai te lebih besai agi kenu iya ditu tadi. Maksud nya tadi utai nya deka jadi lebih teruk agi aripada apa te peda iya meh tu. Okay, jadi nya meh utai ti iya nya menua orang Israel nya tadi kena tawan tauka kena perintah orang Babylon. Jadi sida iya masuk, masuk mayuh sida iya kena pasung lalu dibai ngagai menua Babylon. Okay, mayuh sida iya tadi uhh kira iya jadi orang kuli lah tauka masuk ba rumah pasung sekeda iya tauka nyadi buruh paksa. Okay, jadi utai begitu mah ti nyadi ti dipeda uhh Habakuk. Tapi iya ngumbai Tuhan deka nulung iya tapi sebenarnya uhh Tuhan memang ka nulung iya tetapi sebenarnya iya Tuhan deka nemu Okay, tauka madah ngiau utai ti deka nyadi besai agi. Okay, lebuh maya nya. Okay, terima kasih Elder neh. Ya. Jadi ti kitai meda dalam pelajar tu mega, okay, mungkin dalam runding kitai lah baka Nabi Habakuk tu, lebuh utai ku nyadi, udah ga sida alah di beperang laban sida Syria, ya. Ditaban agi orang ke bansa Babylon. Jadi dalam runding Habakuk tu mungkin iya pikir, Oh Tuhan, okay, mayuh meh utai jai udah nyadi ba aku. Nama kebuah nuan nya tadi okay, ti ulih datai ditu nyaup aku. Pelaba aku bisi baka nya runding Habakuk neh. Laban orang berunding penusah nya tadi nyau datai, udah lah perang ditangkap agi orang sida Babylon. Okay. Nyadi ti kitai meda semua ti tu tadi, laban ditu kitai beratika Iya deka dikumbai kitai tadi dikumbai iya deka nyaup enda. Tuhan deka nyaup enda. Yeah. Semaya nya nya. Yeah. Iya deka semaya nyaup kitai. Okay? Ko sida iya. Tang lebuh sida tengah penusah, kini ke Tuhan. Okay? Yeah. Ditu ti kita meda dalam ayat ke-12 hingga 17 itu, ditu tadi Habakuk tadi yang nganti saut, okay? Ari apa nama Tuhan tu tadi. Laban ti kita meda tadi Iya nganti saut ari Tuhan. Tang enti kitai meda bekeni ko jaku padah Tuhan, okay, iya ke udah disemaya iya pasal Babilon ti deka dirusak dalam buah Habakuk tu nih. Nyadi kati nya tadi bisi meri pengadang kini ngagai Habakuk? Ti kitai meda ditu laban semaya iya tu tadi iya madah lebih besai agi utai ke nyadi. Okay, iya ke lebih agi utai ke nyadi. Okay, bereti tadi iya ke diatu ke diasai ke sida tadi enda entu berat. Tang diatu yeah. lepas tu lagi berat lagi. Berat lagi. Okay. Jadi kati nya bisi meri pengadang kini agi sida iya atau kena. Laban dalam pelajar tu kitai meda iya tu tadi nang sigi dikumbai kitai tadi bekeni ko Tuhan bekerja ba sida iya. Okay, laban mula-mula Kitai meda amat gamal ti nya tadi nih. Kitai meda sera mit aja. Okay. Yeah. Kitai meda bisi penusah. Tuhan nadai datai. Datai ya. Nadai nulung kitai. Meda nya. Tang lebuh kitai meda nama kebuah Tuhan nak datai, nak nulung, nak mantu sida meh nya, nya baru Tuhan madah bisi utai ke besai agi deka datai, pedih jai agi ari nya, tu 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 ku iya. Nyadi udah iya berunding te dia berunding, oh beketu ga Tuhan tu bekereja. Begitu ga Tuhan tu mantu kitai. Okay, iya meda enggau secara besai, meluas. Okay, nama bekeni ko bantu Petara enggau sida iya. Nya alai tu mega siti pelajar ke manah amat ungkup baka kitai. Okay, pia mega uhh bekeni ko kitai iya ke di luar di din. Kati kita enti bisi bulih ngaga pengadang ungkup diri kita empu lebuh Kitai ti tinggal penusah dalam pengidup kitai, laban diatu nya tadi kitai ngasaika diri empu kitai nya tadi bisi tinggal penusah. Kati ulih kita enti baka orang tu, baka sida Habakuk tu, besabar nganti bantu sereta tadi sutai keresmia Tuhan enggau ke tulung Tuhan. Okay. Nya utai ke patut dipeda kitai baka ke minggu tu neh. Nyadi ti kitai meda dalam pelajar tu mega, Siti utai ke narit ati ke aku inya dalam pelajar ti ke hari kesatu tu, pelajar ti kedua kitai, inya senentang Siapa apai kitai nya? Okay. Laban enti kitai beratika nama leka jaku apai tu tadi, iya tu dikumbai kitai lebih ngagai orang ke besai, iya ke tinggi agi ari kitai. Okay. Laban enti dalam pelajar tu iya nyebut ngagai kitai, iya nya senentang penemu siku-siku kitai tadi, iya nya tentang sapa Petara tu. Okay, sapa Petara tu? Sapa Apai tu neh? Okay, nyadi pagi tu aku ke mai kitai tadi berandau sereta uh, ninga penemu ari Elder Max ke senentang pasal uh, utai ke udah nyadi. Okay, bekeni ko leka jaku Apai tu tadi. Lalu bekeni ko utai tu tadi nyadi dalam pengidup lebih agi uh, dalam bup Job tu tadi. Okay, laban kitai berati tu tadi Job. Siku ari orang ke udah kena pengangkut penguji ti pemadu balat, tang bekeni ku respon iya, bekeni ku iya tadi meda Petara tu tadi. Okay. Dalam kitai beratika nya nih. Nyadi tanya ku ngagai nuan elder tentang pelajar tu, nama utai ke udah nyadi ba Job lebuh utai tu tadi dipeda kitai tadi mayuh amat nuntung siku-siku orang ke disebut dalam Bup Kudus tu deh. So okay. Nama penyadi nya? Okay, kitai becerita pasal Nabi Job tauka Nabi Ayub tu tadi. Kitai nemu mayuh utai ti nyadi dalam pengidup iya. Okay. Jadi sebedau tu tadi kitai akan nemu tauka ngelala sapa Job tu. Iya ti siku nabi ti pechaya ke Tuhan. Okay, nadai mensia. Okay. Ba baruh langit meh nya pechaya ke Tuhan tetapi apabila bisi gempuru, okay, ba menua surga kelia lalu Sitan tu datai, okay, lalu madah deka nguji Job. Jadi nya meh tegal, okay, Job tu tadi tusah mai pengidup iya. Okay, nyadi semua bala anak iya, okay, jadi bala harta iya semua tadi musnah megang tauka rusak. Okay, jadi nyentuk ke iya empu pun kena penyakit. Okay, jadi bisi sekali nya tadi bini iya. Okay, bini Job madah, Nuan tu terlalu mai susah. Okay, cuba nuan kia. Kira iya anang arap ke Tuhan agi lah. Tauka ngasuh iya give up lah. Tauka ngasuh iya putus asa anang agi pechaya ke Tuhan. Okay, lalu nyumpah Tuhan lah kenu sema kenu jaku kitai tu kira nyumpah Tuhan. Menah agi nuan mati aja laban tegal pemerinsa tegal begitu. Jadi kitai meda tadi taja pia, okay, tang kitai nemu tadi Job sebenarnya pun enda nemu iya sebenarnya kena uji tetapi apabila iya meda pengidup iya baka nya tapi iya tetap bepegai ba Tuhan nyentukka sampai nyu 60 iti soalan Tuhan ti enda ulih dijawab Job tu tadi. Okay. Jadi nyentukka apabila nyu sampai 60 soalan tu tadi nya iya madah, okay, siti aja soalan tanya iya nya pasal penumbuh dunya tu tadi. Jadi kitai mensia biasa ulih ke kitai numbuh dunya tauka numbuh mensia lah pasti nadai isi kuasa kitai nya. Jadi tegal nya tadi Job pun enda ulih bejaku agi. Okay, da ba pengujung uhh soalan nya tadi ti tanya Tuhan iya madah iya enda ulih agi nyawap soalan nya. Iya pun enggai agi bejaku lalu nutup mulut kenu iya. Okay, jadi nya baru iya nemu semua utai tu tadi sebenarnya Tuhan ti ngaturka pengidup iya. Okay. Nya alai kitai nemu tadi rancangan Tuhan tauka utai ti digaga Tuhan dalam pengidup kitai nya tadi setiap iku kitai sebenarnya bisi, okay, kelebihan kitai tauka pepintar kitai siku-siku. Okay. Nya alai anang kitai tauka baka bini Job nya tadi tauka bala kaban belayan nya tadi. Baka kaban belayan nya tadi gerinti nyalahka Job. Laban nya tegal Job tu tusah, nya tegal Job tu nyu merinsa. Okay, nya laban tegal Job tu mayuh dosa ke sida iya. Tetapi sebenarnya ukai Job tu mayuh dosa, tetapi utai nya tadi, okay, maya kitai meda sebedau Job tu tusah tadi kitai dah nemu semua utai nya tadi Tuhan ti ngasuh utai nya nyadi. Tang semina apa kenu Tuhan madah enggau Sitan, anang munuh Job. Okay. Nguji aja tau. Nya alai kitai ba dunia tu nama kebuah kitai mayuh penguji. Tegal begitu mah. Okay. Nya alai kitai harus lebih agi kitai mesti uhh besabar, okay, tauka ngiga jalai tauka lebih agi rapat kaul kitai enggau Tuhan. Okay. Enti kitai nadai ngerapatka kaul kitai enggau Tuhan, kitai enda nemu rancangan Tuhan. Okay. Taja pun kitai enda nemu tapi enggau chara kitai belajar ba Bup Kudus kitai ulih ngerapat agi kaul kitai lalu kitai ulih ngurangka agi masalah ba dunya tu. Okay, laban kitai meda dalam pelajar tu mega iya ke nyebut tadi lebuh Jop tu tengah penusah enggau penguji tu tadi. Okay, nama kebuah Petara nadai bunyi? Diau aja. Datai siti, datai siti, datai siti nyu nyentuk ke nyau naban ke nyawa sida sebilik neh. Jadi bala kaban sida muchau pun nama kebuah nyentuk ditu Petara nadai bebunyi. Ka tang lebuh iya udah beratika baka nya. Okay. Lebuh Petara ke nanya iya 30 iti soalan nya tadi tauka tanya tadi. Dia baru iya sedar. Okay. Baru iya sedar pengadang enggau peransang tu tadi tau datai ari penyedar kitai. Okay. Nya kebuah lebuh utai tu nyadi. Okay. Utai tu nyadi baka ni ku kitai deka nemu? Nadai kitai nemu. Okay. Semina Petara aja nemu. Nya kebuah lebuh Petara nanya soalan ke iya. Bekeni iya ke nyaut? Siti aja dah chukup saut iya. Nama dikena iya nyaut iya agi? Ba pengujung kita meda respon iya ditu lebuh iya udah ditanya baka nya, lebuh iya nyaut nya tadi. Dia iya madah, ku iya, Yah, nadai agi bulih bejaku agi. Enda ku nyaut agi. Okay. Jadi reti tadi iya udah sedar. Siapa iya ke pemadu tinggi? Siapa ti pemadu bekuasa? Sapa apai kitai ke bekuasa? Okay. Laban tu meh utai ke patut diperatika kitai laban kitai nemu setiap iku kitai tadi bisi penungah penanggul. Tang utai ke dipeda kitai ingatka sapa Petara, sapa Apai kitai. Ah nya meh utai ti ka dipeda kitai dalam pelajar tu neh. Iya nya sapa Apai kitai? Iya nya Petara, Allah Taala. Ah nya iya ke nyaup kitai. Walaupun iya baka ke nadai bunyi, baka ke diau aja, tang iya bisi bekereja. Iya arapka nuan. Laban nuan tadi udah bisi pengadang ba iya, nya kebuah iya enda irau ati. Nama ne bisi pengadang? Pengadang nya udah chukup nyelamatka nuan. Nya alai, pelajar tu manah amat. Neh, aram kitai beratika pelajar ti ketiga, iya nya ba hari ti kedua. Okay. Iya nya senentang Petara tu tadi bisi enggau kitai. Okay. Apai kitai tadi bisi enggau kitai, begulai enggau kitai. Okay. Ti kitai meda dalam buku Isaiah 41 ayat 13 ditu ke madah, Aku tu Tuhan Allah Taala kita, Aku ngasuh kita kering lalu madah ngagai kita, anang takut. Aku deka nulung kita. A Tu siti jaku iya chukup manah amat. Negi madah ngagai kitai, peransang madah ngagai bala kitai, anang takut. Aku deka nulung kita. Okey, tu siti semaya. Jaku semaya ari Petara ni. Okey, nyadi kitai meda tu tadi siti utai ke kira meri peransang ngagai kitai mah awakka kitai tadi enda takut, awak kitai bisi pengering semua utai. Tang enti kitai meda dalam pelajar tu mega, iya nya senentang Isaiah. Okey, enggau bala sida Israel bansa nya. Okey. Baka ni ku sida iya lebuh sida tu tadi ditaban tauka ditangkap bala munsuh sida tu tadi neh. Okey. Nyadi dalam timpuh tu tadi sida tadi udah kena tangkap. Okey, udah kena tangkap nyadi sida tadi mayuh sekeda sida tadi berunding nama kebuah Petara tu jauh amai enggau kitai, nama kebuah Petara tu ti enda nulung mantu kitai diatu. Okey. Nama kebuah ngelakka kitai tu tadi pedis dalam penusah begitu. Tang munyi ku madah tadi Isaiah tu tadi nabi ti chukup kering, chukup manah. Okay. Tang nya meh pagi tu aku mai kitai berandau uhh kada nya Elder Max nama utai ke disebana tauka ditapi Nabi Isaiah tu nih lebuh maya nya. Okay, jadi laban kitai nemu tadi uhh utai ti dikereja Tuhan okay tauka rancangan Tuhan memang kitai enda nemu okay tetapi Tuhan ngena Nabi Yesayah tu tadi mantu orang Israel taja pen sida dah ba kira ba rumah pasung sekeda iya kira udah bekuli ba menua orang lalu kena perinsa menua orang Babilon nya tadi jadi ulun tetapi Yesayah tu tadi kira iya nyadi nabi ti meri nasihat ngagai sida iya okay anang ngereja tu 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 okay lalu kita mesti sentiasa tauka semampai bepegai enggau Tuhan. Okay, jadi enggau jaku peransang tu tadi, okay, sida iya ulih pulai baru ngagai Tuhan. Maksud nya tadi taja pun kitai nemu, okay, ukai timpuh setaun dua tetapi bepuluh taun sida merinsa, okay, ba menua Babilon tu tadi. Jadi enggau jaku ajar, okay, lalu sida ke ninga nya tadi taja pen bisi lah sida iya enda ninga tetapi mayuh mega sida iya arap ke laban nama kebuah sida iya arap laban sida iya ngasai pemerinsa okay jadi ni asai pemerinsa okay pemerinsa tu tadi kitai nemu okay sema jaku ti jari kitai tunu nga api ni asai iya pedih ke enda okay. Jengka aku pedih ne iya, apa agi kena perinsa orang jadi ulun okay tauka jadi upah tauka buruh paksa okay keni jadi kitai nemu utai nya tadi jadi sida iya lalu nyau sedar baru lah okay jadi sida iya ka pulai baru lalu nitih ke nabi Yesayah okay jadi apabila sida iya sedar tadi okay kitai ulih meda macha ba Yesayah 41 ayat 13. Tapi tu dalam bahasa nya lah. Bahasa, Sebab aku ini Tuhan Allahmu memegang tangan kananmu dan berkata kepadamu, janganlah takut, akulah yang menolong engkau. Okay, jadi tegal Tuhan ti udah meri pengarap. Okay, nya harapan Nabi Yesaya. Okay, tu ukai jaku sapa-sapa tapi jaku ari Tuhan empu. Okay, enti jaku ari orang mungkin Pegitu chari tu bejaku pegila dah nadai agi utai ti ulih dikejaku iya nya tapi laban tegal jaku Tuhan jadi Nabi Yesayah tadi iya bepegai ba pengarap jaku Tuhan tadi. Okay jadi nya alai tegal pengarap okay tauka ba ayat Yesayah 41 13 nya mega okay iya bepegai ba Tuhan lalu ngangkat. ke menua okay sida Israel nya lalu mantu sida iya ngajar sida iya. Okay nyentuk ke Nabi Isaiah empu pun ulih meda okay pemesai utai ti dikereja Tuhan. Okay apabila memula nya memang iya kira iya baka menentang mimit lah baka kitai mensia tu sapa kitai enda menentang iya. Okay memang apabila kitai tusah duh nadai si orang ke nulung kitai. Okay tetapi Laban kitai enda nemu pagila lusa apa enda terjadi. Okay. Jadi ti sema kitai bepaut baka Nabi Yesayah tu tadi, tentu mega kitai bisi pengarap ti tetap. Ya, tegap. Okay. Lalu ngadangka utai ti deka nyadi. Okay. Taja pun mayuh macam-macam okay, ba dunia tu memang mayuh mai penguji ba dunia tetapi enti kitai bisi pengadang, okay, laban aku agi ingat ke Pastor Ilip suba maya kami sekula, jaku iya Ngadangka kita, tetapka kita dalam pengarap, aturka diri baka orang ti penemu, keringka diri. Ha, nya begitu meh baka Nabi Isaiah laban iya pechayaka Tuhan lalu iya ngadang. Nya nya alai iya tetap meri nasihat taja pemayuh rintangan iya. Terima kasih. Laban ti kitai berati dalam pengidup kitai, kitai tu lebuh kitai kisuk tauka sibuk tauka tadi kiruh dalam pengidup kitai. Kitai tadi pedis ka ngingatka Tuhan. Lebuh maya kitai pedis ngingatka Tuhan, pedis mega kitai tadi ka ngingatka Tuhan bisi ngi mai kitai. Enda pia? Ya. Laban enti nuan bisi pengarap ba Tuhan, bisi pengadang ba Tuhan, lebuh maya ditinggang penusah, eh walaupun sibuk semua, tang kitai enda sedar Tuhan sigi bisi begulai enggau kitai. Nya kebuah dalam uhh pelajar kali tu, iya tadi bisi nyebut kitai bahawa utai ke patut dipeda kitai ditu Iya nya Petara tu tadi seluran bisi begulai enggau kitai. Okay. Anang ngumbai Petara nadai nulung kitai, enda mantu kitai neh. Ya. Kitai lama kebuah laban kitai nadai pengarap ba Iya. Enti nuan bisi pengarap ba Iya, baru nuan madah ngagai Iya, Iya deka nulung kitai. Enti nuan nadai pengarap, nadai pengadang ba Iya, anang harap kitai ke bisi minta tulung Petara neh. Ya. Ha tu meh utai ke beza iya tadi. Ya laban sida tadi ngarap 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 aja. Ya. Tapi sida nadai arap ke Tuhan bisi nulung sida iya. Okey, begitu meh utai ke patut diperati kitai baka pelajar kitai ke iya ti ketiga dalam hari kedua tu nih. Iya nya lebuh kitai arapka Tuhan, Tuhan deka nulung kitai. Lebuh kitai bisi pengadang, pengadang nya deka mantu kitai, Tuhan deka mantu kitai. Enti kitai nadai pengadang, enti kitai enti nadai pengarap ba Petara, anang ngarap Tuhan nulung kitai. Ha nya utai ke patut diperati kitai laban lebuh kitai meda semua utai tu tadi, lebuh kitai ingatka Tuhan, ingatka Iya, Nya meh Immanuel, ku iya. Nyadi tu madah nya Allah Taala enggau kitai. Aa tu nyadi tu chara pandak neh. Okey nyadi aa nya meh utai ke diperati kitai baka pelajar kitai ke kali tu neh. Aram kitai beratika pelajar kitai ke hari ti ketiga iya nya senentang putus asa tauka pelan Tuhan ungkup semua kitai. Okey laban aa reti jaku putus asa tu tadi iya nya. Kira puntan meh neh. Puntan nya. Puntan. Puntan pengarap. Puntan pengarap. Okey. Tang nama plan Tuhan tauka Petara tadi tauka Apai kitai tadi ungkup semua kitai. Okey enti kitai meda dalam pelajar tu mega dalam pengidup kitai pengadang tu tadi datai ari pengelikun okey enggau utai ke bechun tauka utai sisi stabil dalam pengidup kitai. Okey. Tang enti kitai beratika dalam pelajar kali tu kitai Ngalih ngagai Nabi Jeremiah. Ya. Okay, tadi Isaiah. Isaiah. Sama ga dalam situasi sida tu tadi ni. Ya. Sida agi dalam di di dipegai munsuh. Ya. Okay, kali tu Jeremiah. Okay. Jadi ti kita meda dalam Isaiah tadi sida benung tinggang penusah, sida udah mutap, sida udah besebana, sida iya minta tulung udah ngagai Tuhan neh. Okay. Tang ya. Isaiah madah Tuhan deka nulung kitai anang takut. Ya. Betaun-taun taun-taun ke udah datai betaun-taun tu nyu datai timpuh Jeremiah ni. Ya. Okay, ditu kitai beratika nama utai ke bisi. Okay, iya ke bisi tauka lebih agi nama kebuah sida tu deh mesti bisi pengadang dalam pengidup sida iya. Okay, jadi aku nyerah ngagai nuan nama utai ke patut bisi ba setiap iku sida iya lebih agi pengadang. Okay. Jadi kitai meda pasal pengadang okay, lebih agi dalam pengidup kitai tauka kitai ninga ba cherita okay, Jeremiah tu tadi sida nyu nyuka puntan pengarap. Okay, pia mega kitai idup ba dunia tu tadi. Pabila penusah datai okay, kitai enggai agi ngiga Tuhan. Okay, kitai nadai pechaya ke Tuhan. Okay, jadi dalam kena kitai tetap bepegai tegap tauka teguh ba Tuhan tu tadi kitai mesti bisi pengadang ke anang kitai mutap ke anang kitai uhh puntan pengarap ke lalu kitai mesti teruska pengarap ke. Iya ti pertama nya tadi ke kitai meda nya tadi. Dalam bisi ti iti iya te diterang ba ditu, okay. Yang ke pertama nya tadi aku meda ditu, okay, iya nya Tuhan sebenarnya nemu, okay, nemu penusah kitai sebenarnya. Okay, iya nganti. Chuntoh iya ngiga aku Max tu tadi iya madah iya tu ngiga aku ke enda. Okay. Lalu kedua tadi iya ke minta bantu aku. Iya bisi besampi ke aku ke enda. Okay. Ti di nadai minta bantu Tuhan, okay. Semina enggau ati di ti kering, okay, di pechaya, oh aku enggau duit aku aja. Kadang-kadang orang mayuh ti kitai meda ba pelajar ke terubah nya, kadang-kadang orang pikir tegal duit, okay, tegal iya tu tadi, okay, kawin enggau orang kaya. Okay, jadi sida tu tadi nadai pechaya ke Tuhan. Nama kebuah laban sida iya ngasai diri empu lantang dah pengidup. Okay, tetapi sebenarnya, okay, kitai perlu pengidup, okay. Senang bekeni pun kitai, kitai mesti nemu sebenarnya Tuhan sebenarnya nyaga kitai. Okay, chuntoh nya meri seput ngagai kitai. Okay, baka orang Israel tu tadi. Okay, baka sida iya, iya ti sida ti kena buai tauka sida ti kena tangkap nya tadi. Jadi sida iya nyuka putus asa. Okay, tetapi sida iya mega mayuh sida iya mega enda nemu nama utai teka dikereja sida iya. Okay, tetapi tegal Nabi Jeremiah tu tadi madah ngagai sida iya anang puntan pengarap. Okay, Tuhan sebenarnya nemu. Okay, Tuhan deka mantu sida iya. Okay, lalu meri pengelantang, okay, tauka meri sida iya tauka kebebasan ke jemah ila. Okay, pia mega Tuhan deka meri sida iya tauka meri pengelepas. Okay, pengelepas nya ti kitai nemu sida iya dah ke ditangkap orang Babylon tadi. Sia sida iya deka dilepas jemah ila. Jadi utai tu deka nyadi. Okay, pia mega dalam pengidup kitai. Okay, taja pun kitai meh tu tusah, okay, tapi anang kitai nuka bahasa orang putih give up. Okay, putus asa ne bahasa Melayu. Okay, ti kitai nyu puntan pengarap. Jadi sapa kitai bepanggai? Okay, ne patut kitai bepanggai enggau apai indai kitai belama. Ne patut kitai bepanggai enggau orang belama. Okay, jadi utai ti harus kitai bepanggai menya tadi inya pengarap kitai ba Tuhan. Okay, ngambika kitai tadi ulih ngelepaska semua utai ti bisi ba dalam ati kitai. Taja pen utai nya enda jadi tekala nya, kitai meda baka Habakuk tadi. Okay, Habakuk pun mutap ga, nama kebuah aku udah ngumbai Tuhan, nama kebuah Tuhan enda ga nyaut sampi aku tauka enda enda ngereja utai. Iya iya nemu utai nya tadi orang Israel meh tu kena perinsa. Okay, nama kebuah? Tapi sebenarnya anang kitai puntan pengarap. Terima kasih enggau pelajar kali tu. Jadi kitai meda plan Petara tauka Apai kitai ke bisi ba kitai tentang pengarap tu tadi. Laban semua orang tu tadi bisi ngiga pengarap. Tang dini kitai ka bulih pengarap tu enda, pengadang tu enda. Jadi ti kitai berati dalam cerita Jeremiah, okay, 29 ayat 1 hingga 10 ti kitai meda cerita nya dia. Nama kebuah kitai tu tadi perlu bisi pengadang? Okay, mengikut sebut Elder Mike tadi, bisi madah kitai bisi tinggi ti, iya nya kita perlu bisi pengadang, iya nya ngambika kitai tadi nemu semua utai ke nyadi ba kitai tadi ukai ketegal nasib, tang udah diatur Petara nah. Sigi udah diplan Petara. Okay. Laban semua utai ke nyadi tadi sigi dah temu Petara magang dah, diatur begitu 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 begitu. Lalu ti kedua, Kitai meda ditu nama kebuah kitai perlu bisi pengadang, iya nya patut kitai nemu bahawa Tuhan tu tadi bisi bekereja ba kitai. Eh. Bekeni ke Tuhan mantu kitai lebuh kitai tengah-tengah penusah, lebih agi dalam timpuh penguji tu tadi. Okay. Okay. Iya ti ketiga iya kitai patut bisi perlu bisi pengadang. Okay. Perlu bisi pengadang, iya nya ngambika kitai tadi nemu ba pengujung iya kitai sida tu deka dilepaska. Okay. Jadi sida tu deka dilepas ketegal pengarap sida iya. Okey, nya meh utai ti ti pekara ti ka nyadi iya nya nama kebuah kitai bisi pengadang. Okey, nya penting bagi bagi semua kitai awakka kitai nemu bekeni ku pengidup kitai enti kitai bisi pengadang. Setiap iku kitai di dunya tu. Okey, laban enti kitai nadai pengadang, kitai enda nemu nama plan Tuhan. Tang iya penting tadi kitai patut betanka diri, ngetan diri awak kitai tadi ulih Bulih utai ke disemayaka Allah Taala. Okay, laban Iya madah, Iya deka nulung kitai. Ingat, baka ni chara Iya mantu kitai, bisi chara. Iya enda tekala nya. Okay, bisi maya kitai nadai sabar-sabar, lalu muchau, ringat. Nadai guna semayang, nadai guna arai pentaran, nadai guna bisi pengadang. Agi meh pengidup kitai begetu, sama aja kitai. Bisi sekeda orang munyi nya lah. Tang utai tu tadi enda patut bisi pansut ari mulut kitai. Iya ke perlu iya nya kitai patut besabar, nitih nama utai ke udah diatur Petara ungkup kitai, lalu betan awak kitai tadi ulih bekereja tauka Tuhan ulih bekereja ba kitai nyaup kitai bisi penusah. Lalu pia mega tadi. Ingatka ba pengujung iya kitai deka dilepaska. Nya meh utai ke patut dikingat kitai nyadi. Nyadi pagi tu kena ngujungka pelajar tu nih. Ba pelajar ti kujung kitai ti penudi kitai iya nya senentang disiplin. Okay. Disiplin apai kitai. Nyadi enti kitai meda dalam pelajar tu mega reti leka jaku disiplin tu. Ti kitai berati ditu iya nya dikumbai kitai tadi Ngajar, okay. Ngajar tauka tadi kira ke ngajar orang, okay. Tauka ngajar diri empu mah. Okay. Yeah. Ditu laban dia nyebut leka jaku disiplin reti tadi baka ni Tuhan ngajar kitai, okay, dalam sekula pengarap tu. Okay. Ti kitai nadai diajar Tuhan tentang sekula pengarap tu, Bekeni ku gaya pendiau kitai enti kitai ti nadai diajar disiplin neh. Peleba aku mayuh kitai tadi utai ke tau diirup irup, utai ke tau pakai pakai, okay, utai ke tau patut dikerja kerja ka. Reti nya kitai nadai disiplin. Tang Petara tu meri disiplin ngagai kitai awakka kitai tadi nitihka atur utai ke deka iya. Iya ngajar kitai bekeni chara idup ke betul. Iya ngajar kitai ngambi kitai enda ngereja dosa. A Tu reti jaku disiplin dalam pelajar kitai pagi tu. Okay, nyadi aku bisi tanya nih ngagai nuan senentang bedisiplin tu. Ari ni pun penatai disiplin tu nih? Tanya ti terubah tu. Okay, jadi laban kitai pun dah nemu okay, sebagai umat Kristian tu tadi, ari ni kitai ka Disiplin okay ari segi pengarap okay disiplin tu ari disiplin ari dari segi pengarap lah. Okay kitai meda mega okay uhh Yesus empu lebuh maya iya agi mit suba lebuh maya iya ngagai rumah sembayang kini iya okay iya terus ngagai rumah sembayang iya belajar nama ti pelajar iya belajar bible. Okay jadi ari sumber tauka ari ni iya bulih disiplin tu tadi iya nya ari Tuhan empu. Okay, apa ti udah ditulis bala nabi kelia, okay, nya lalu ditulis tauka nyadi Bible, jadi nya meh sumber disiplin kitai. Okay, laban disiplin, okay, sebagai umat Tuhan tu tadi, sebenarnya kitai memang perlu disiplin. Okay, enti kitai nadai disiplin, okay, baka ni kitai ka umur panjai? Okay, baka ni kitai ulih lebih agi nyaga uhh baka ni kitai bekaul enggau orang okay nya ke penting laban chara kitai bekaul enggau orang okay enti kitai nadai nyaga disiplin okay suka ati nganu orang okay suka ati ke munuh orang okay jadi kitai meda disiplin te ditulis lebih agi uhh apa ti ditulis Nabi Musa okay kitai nya pesan sepuluh nya salah satu disiplin okay pesan sepuluh nya tadi okay pechaya ke Tuhan siku aja. Okay, jadi anang nyembah engkeramba. Okay, lalu anang ngena nama Tuhan sebarang enggau semua utai ti ditulis ba pesan sepuluh nya tadi enggau disiplin ke tebukai nya pia pasal pemakai nya tadi mega. Okay, nya pun disiplin. Kadang-kadang kitai tu nadai disiplin makai. Nama kebuah? Anu ke pastor tadi ah, makai utai sebarang. Okay, jadi apabila datai tekena ke maya iya dah tuai la tauka mungkin tekala nya iya tekena ke penyakit. Okay, jadi salah sapa dah. Okay, ada ke salah Tuhan tadi bempu baru salah laban mencipta kitai. Enda, tapi salah kitai mensia laban nadai laban kitai tu tadi nadai nyaga disiplin makai, okay, nadai nyaga apa ti udah ditulis ba Bible. Jadi sumber ti kenu aku nya tadi memang ari Bible nya empu. Okay, ti ngajar kitai idup, ti mendisiplin kitai, okay, ngambika kitai tu tadi nyadi mensia ke beguna ba dunya tu. Okay, chara kitai bekaul enggau orang pia mega chara kitai Bekeni kitai bekaul enggau Tuhan mega. Okay. Jadi apabila kitai bisi disiplin tu tadi, nya baru kitai bisi pengadang. Okey, terima kasih. Udah neh. Ti kitai berati dalam buku Hebrew 12 ti kita tumpu ngagai ayat ngagai 5 ngagai 13, okey. Uh, mayuh ti dikata nya kitai ditu. Tang nya meh tadi laban kitai dah nemu hari ni pun penatai disiplin ari Tuhan laban iya ngambika kitai enti nyadi ke orang ke mereti, nyadi ke orang ke betul-betul nitihka iya, talukka iya sereta enti dikumbai kitai enti betan pengarap kitai ba iya. Nyadi ti kitai meda dalam disiplin tu tadi, okay, um nama tuju iya tadi? Okay. Nama tuju iya? Ya, nama tuju disiplin tu. Kadang-kadang mayuh kitai tadi berunding disiplin tu ngemediska kitai. Ngemediska kitai ya. Au, kadang-kadang oh nadai reti enda bepakai ke utai tu. Enda enda nadai reti enda bebirup ke utai begitu. Nadai reti begena gaga ke utai bansa tu. Bagi kitai mensia nadai reti. Nadai reti ya. Tang nama tuju disiplin tu? Laban mayuh kitai tadi awakka kitai tadi mereti nama tuju disiplin ti diberi Tuhan ngagai kitai. Okay. Tu saut aku pasal uhh. Nama tuju iya tadi kitai mesti bisi disiplin lebih agi kitai umat Kristian tauka semua ukai semina kitai Kristian aja lah semua mensia ti idup ba dunya tu tadi. Okay. Iya keterubah iya nya iya bisi mai pemaik. Okay. Kedua nya tadi iya meri kitai pengelantang okay dalam pengidup. Lalu ketiga nya iya meri kitai kudus okay apabila kitai belajar pasal Tuhan nya tadi lalu kitai nemu utai tu harus dikereja ke enda. Okay, lalu utai tu Tuhan dekaka kitai ngereja utai tu. Okay, jadi nama kebah orang kelia ulih sampai umur nyu beratus taun. Okay, kebuah iya tadi laban sida iya disiplin ti dibanding enggau mensia ke maya tu. Okay, orang kelia mayuh agi disiplin. Okay, tauka lebih agi disiplin. Okay, dibanding enggau dunya maya tu laban maya tu nyu mayuh entertainment. Okay, enti kitai nadai sik disiplin, okay, mungkin kitai lalu dibai arus tauka dibai idup liar. Idup liar anu ku orang. Okay, jadi kitai nganggap Tuhan tu tadi nadai sik wujud tauka Tuhan nadai sik ba kitai. Sebenarnya Tuhan sentiasa ba dini-dini iya nemu nama kereja kitai. Okay, kitai harus ingat mega setiap pengawa ti kereja kitai nya tadi tauka manah tauka jai semua nya bisi ditulis ba buku pengidup tauka pemati. Okay, jadi ni jalai ke pilih nuan. Ti nuan ka disiplin nuan empu enggau manah, okay, Jadi nuan harus ngiga Tuhan. Okay, nuan harus ngiga disiplin. Dini nuan ngiga disiplin tadi iya nya ari Bible. Okay, ka rapat ke kaul nuan enggau Tuhan. Jadi nya meh tiga utai nya tadi iya nya pemaik, pengelantang enggau pengudus Tuhan. Okay, nya meh uhh disiplin ti Nama kebuah iya perlu dalam pengidup kitai? Ya. Jadi terima kasih tuan eh. Jadi ti kitai meda dalam pelajar tu tadi siti utai ke perlu kitai. Laban kitai kadang-kadang ti disiplin tu kadang-kadang suah ti kelabur nentu nemu lah. Nama kebuah oh tu enda tau, tu enda tau, enda tau. Bekeni ko baka nya. Laban kitai ti agi kelabur mata kitai. Cuba baka aku tu. Okey. Meda endang tu kabur lah. Ti ti bejaku senentang cermin tu tadi. Nemu utai nya tapi endang tu terang. Endang tu terang. Okey, apabila dia pasuk ke dalam cermin mata tu tadi, baru dia meda enggau terang. Oh tu iya padahal nama kebuah. Nya meh tuju ke bendar disiplin dalam pengidup kitai. Okey. Awakka kitai enti enda kiba kanan, lurus ngagai Petara. Awakka kitai enti enda liar. Okey. Laban ti bisi disiplin, Dia Petara tu tadi deka seruran enggau kitai. Nya alai manah meh pelajar kitai minggu tu neh. Nyadi senentang aaa apa nama tu tadi pengadang ke enda dipadamka iya nya tetap meruan bisi okay. Pengadang tetap bisi. Awakka kitai sentiasa berap bisi pengadang ba Petara. Okay anang ngumbai Petara ndai nulung, anang ngumbai Petara ndai ba kitai, Petara bisi sentiasa nulung. Tang siti utai ke patut dikereja kitai pengadang kitai nya patut bisi, pengarap kitai patut ke kering. Nya baru kitai ulih. Okay, nyadi Alden ari tu naka tu pelajar kitai baka ke minggu tu. Jadi sebedau kitai ngujungka pelajar tu bisi agi jaku pandak dikena nang nyimpul pelajar kitai. Jaku pandak punya tadi okay baka ke jaku lalau lebih agi jaku tenggau ti diguna ku dalam pengidup. Okay ku semampai ingat okay maya sekula inya pasal ke pengadang inya tadi ngadang ke kita okay tetap ke kita dalam pengarap atur kediri baka orang ti penemu lalu kering kediri. Okay, pengadang nya tadi kitai sentiasa ngadang lalu ngiga Tuhan. Okay, pengarap nya tadi kitai mesti bepegai ba Tuhan. Okay, nadai siti pengarap bukai ti ulih kitai bepegai agi. Enda patut kitai agi ke pegai ba pengarap lama kitai. Okay, ti kitai agi ngena pengarap lama, okay, tentu ke kitai selamat laban dalam Bible empu pemadah kitai nadai agi nguna pengarap lama. Okay, jadi guna meh pengarap ke baru iya nya pechaya ke Tuhan. Ke iya nya Yesus, laban kitai nemu penatai Tuhan kedua kali ila. Okay, jadi semua kitai sebenarnya iya ka ngasuh kitai selamat. Okay, jadi tapi yang penting tadi kitai mesti bisi pengadang, kitai mesti bisi pengarap, lalu kitai mesti kering ati, okay, kena kitai ngetanka kitai ti diau ba dunia injau tu tadi. Okay, nya aja arapka Tuhan merekat kitai semua. Amin. Okey amin. Terima kasih. Jadi sekali agi terima kasih laban dah begulai kami dalam pelajar Sahabat Iban baka pelajar ti ketujuh baka kuota tu. Jadi terima kasih laban dah bisi begulai kami mega. Jadi terima kasih ngagai Elder Mike udah datai meri penerang dalam pelajar Sahabat kitai baka pagi tu minggu tu. Jadi nya alai betemu baru kitai ba minggu ke baru ila. Tang sebedau nya aram kitai semua besampi. Aku minta Elder Mike. Okey, aram kitai uhh. Besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami dalam syurga, kami meri pesai Tuhan laban ti udah enggau kami pagi tu laban kami ti udah belajar ke pelajaran ke nombor tujuh. Nya alai Tuhan terima kasih laban bisi. Semampai dalam pengidup kami lalu nerangka kami, meri penampak ngagai kami, lalu meri pengadang ngaban kami nemu Tuhan ba dunia injau tu Tuhan ti kami enda bepanggai ba nuan, kami tentu ngasaika penusah okay ngasaika pemedis laban enti kami bepanggai bepaut ba nuan kami tentu deka bulih pengelantang. Kami tentu mega deka bulih upah iya nya lebuh penatai nuan kedua kali ila Tuhan, nuan tentu deka meri kami Pengidup ke meruan iya nya pengidup ti kami nadai agi tusah tauka dibai nuan pulai ngagai menua syurga. Nya alai Tuhan laban kami nemu tadi tai pelajar nya iya nya meri pengering ngagai kami ngambika kami tau besabar tauka kami lebuh maya nganti penatai nuan kedua kali. Nya alai Tuhan kami semampai bisi pengadang dalam pengidup kami lalu bepanggai ba nuan lebih agi ngunaka Bible nya jadika Tenggau dalam pengidup kami. Terima kasih Tuhan, nya alai kami nyerahka semua sampi enggau utai pelajar kami tadi dalam nama Apai Jesus Kristus ti udah nyadi Juruselamat semua kami. Amin. Amen. Okey, terima kasih Elder udah begulai kitai. Okay, terima kasih. Nyadi sekali lagi betemu baru kitai ba minggu ke baru enggau pelajar ke baru enggau sida ke bukai. Okey, terima kasih. Shalom. Shalom.